Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 23 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, en zonm Tanzanyen ek senk zonm Seselwa pou repas ankour Lendi lo alegasyon lofans swiv konsey lo bann zafer grigri, trespass dan landrwa kot dimoun in antere, ensilte larelizyon e osi ekri bann mo oubyen dir bann parol avek lentansyon pour bles bann santiman relizye. Departman Tourizm i swete reviv bann tradisyon lepase avek bi fer bann zenn ki travay dan sa lendistri redekouver zot lanmour pour zot louvraz. Nouvo Polisi Endistriyel Sesel i met lanfaz lo trwa lobzektif prensipal, ki en lekonomi ki kontinyen transformen, soutenabilite lanvironnman e en nasyon an bonn sante. Touzour dan nouvel, Ladomous, en batiman kot bann pret katolik i reste e ki en moniman nasyonal, i selebre son 90yenm laniverser e parwas Immaculée Conception i fer louvertir santye Bwa Per. Nou ava aprezan swiv bann detay sa bilten. En zonm Tanzanyen ek senk zonm Seselwa i lo rimann lo alegasyon lofans swiv konsey lo bann zafer grigri, trespass dan landrwa kot dimoun in antere, ensilte larelizyon e osi ekri bann mo oubyen dir bann parol avek lentansyon pour bles bann santiman relizye. Sa sispe Tanzanyen ti ganny arete kot erport Zedi le 21 Septanm, an posesyon plizyer lobze ki asosye avek grigri. Se apre ki lapolis in kestyonn li ki sa sispe ti mansyonn non senk zonm Seselwa ki zot osi zot in ganny arete. Sa senk zonm ti pas devan lakour mazistra yer. Dapre lenformasyon ki ti sorti dan lakour mazistra, sa senk Seselwa in deza fer konesans avek sa Tanzanyen ki'n vizit Sesel oparavan. Dan en deklarasyon ki'n fer avek lapolis, sa Tanzanyen in dir ki sa senk Seselwa ti'n fer diferan demann dan lepase pour ganny lapriyer proteksyon an lesanz pour ganny rekonpanse avek larzan. Prosekisyon ti dir ankour ki plizyer senbol ki'n ganny dekouver dan bann dokiman ki dan posesyon sa Tanzanyen ti parey bann ki'n ganny trouve dan bann landrwa ki'n ganny vandalize Sesel, kot parmi ti bann landrwa relizye. Sa sis sispe pe ganny detenir ziska Lendi, kan lakour pou deside si zot pou reste ankor an detansyon anmezir ki lanket dan sa zafer i kontinyen. Apard asiste 78yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Zini New York, Prezidan Wavel Ramkalawan in profit lokazyon pour partisip dan bann rankont ki relevan pour Sesel. An partikilye, Prezidan in zwenn son bann lezot koleg sorti dan lezot pei Lafrik dan en forum lo sanzman klima. Sa rankont ti lokazyon pour bann partisipan pas an revi bann konklizyon sa some konsernan Lafrik ek sanzman klima ki ti fer Nairobi, Kenya, pli boner sa mwan. Bann pei Lafrik i oule ki ler i fer prosen konferans Nasyon Zini lo klima an Novanm, COP28, zot tou zot koz avek en menm lavwa. Sa rankont New York ti osi lokazyon pour bann partisipan pas an revi lenplikasyon e desizyon ki Linyon Afriken in pran pour zwenn sa lorganizasyon ki apel Group 20. Sa i regroup 19 pei souvren e osi Linyon Eropeen. E ansanm zot reprezant 85% lekonomi mondyal. E touzour New York, ti annan en miting bann minis zafer etranzer sorti dan bann pei Commonwealth ki Minis Sylvestre Radegonde ti asiste. Zot in koz lo progre ki zot bann pei respektif in fer pour enplimant bann desizyon ki zot ti pran an 2022. Bann minis zafer etranzer Commonwealth in osi diskit lo bann preparasyon ki pe fer pour prosen miting sef deta e sef gouvernman ki pou fer dan zil dan Sid Pasifik. Anbasader Georges Tirant, anbasader Sesel an Frans, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Franse Emmanuel Macron. Sa ti pandan en seremoni ki ti swiv par en rankont ant le de zonm, kot Anbasader Tirant in prezant ve Prezidan Ramkalawan ek Prezidan Macron. Zot in osi koz lo devlopman e korperasyon bilateral, osi byen ki bann kestyon lentere komen lo plan rezyonal e enternasyonal, san oubliy bann defi sanzman klimatik ki bann pti leta zil an devlopman pe fer fas avek. Anbasader Tirant i dir ki i fyer pour deservi fonksyon anbasader dan en pei frer avek ki Sesel i partaz lyen istorik e listwar e annan en relasyon lanmitye ki tre for. I ti osi fer resorti ki i pare pour angaz li pour ranfors plis relasyon diplomatik, korperasyon ekonomik e lyen lanmitye pandan son manda anbasader. Dan son manda anbasader. Departman Tourizm in ofisyelman lans lasemenn tourizm kot Grande Case La Plaine Saint André apremidi. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sharon Francis, i dir ki tenm pour sa lannen, Bridging the Past and the Future, i annan pour bi reviv bann tradisyon e ed bann zenn retrouv zot lanmour pour sa lendistri. Se kot Grande Case La Plaine Saint André ki tou in deroule pour louvertir sa sizyenm edisyon Festival Tourizm Sesel, anba tenm Bridging the Past and the Future. En pti lafoul ti'n rasanble pour sa levennman, menm si labsans Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti remarkab. Minis Radegonde i ankor lo en misyon travay aletranze. Ladans e lanmizik tipikman kreol in anim sa louvertir, e anmenmtan anmenn sa mesaz ki pei i bezwen rakoursi sa distans ant tourizm dan lepase e lavenir osi. Kot bokou bann koutim e tradisyon ki ti annan dan lendistri tourizm pa pe neseserman perse lo marse an se moman. E bann zenn pa pe neseserman travay avek sa gran plezir dan sa lendistri. Nou tenm sa lannen i Bridging the Past and the Future, e tenm ki nou pe selebre i definitivman pour nou rod fason pour konekte nou bann zenn, nou lendistri ozordi avek lepase, bann pratik ki nou'n annan dan lepase ki'n fer nou successful, bann pratik ki nou kapab readopte from lepase e remet lanfaz lo sa lespri ki travay dan lendistri tourizm i pa zis en louvraz, me i en keksoz ki devret en pasyon, en keksoz pli deep ki sa. Mon war pour dir nou lendistri in agrandi vreman vit, e ozordi nou lendistri i donn louvraz apepre 30% nou popilasyon, i apepre enn ou de dimoun dan sak lakaz ozordi zot ganny zot dipen avek sa lendistri, e se pour sa rezon ki nou bezwen toultan pran sa letan, pran en poz e toultan reflesir ki mannyer nou kapab amelyor sa lendistri. Nou konnen en keksoz ki tou dimoun i koz lo la kontinyelman, i sa laspe valer pour larzan ek sa laspe servis an zeneral. E sa i enn bann tenm ki nou donn bokou latansyon atraver nou progranm lospitalite, Service Excellence. E nou ti a kontan ki nou bann dimoun dan lendistri i reflesir bokou lo la. E zot tou, zot sey rod fason ki mannyer endividyelman dan zot biznes zot kapab ede remet nou servis lo sa nivo kot, parey mon'n ganny eksplike, ti ete avan. Kot nou bann dimoun dan lendistri ti kontan, ti annan sa zwa de viv, pour leve granmaten, pour vin travay, pour vin lo airport, pour vin akeyir en kliyan, ti en plezir, zot pa ti war li konman en louvraz. Nou ti a kontan, e sirtou pour nou bann zenn ki pe monte ozordi, pour konpran, pour dir sa lendistri i plis ki zis en louvraz. Zisteman, sa vre zwa de viv Seselwa i sa ki Departman Tourizm i ekspekte demontre okour sa semenn Festival Tourizm atraver tou bann aktivite ki annan lo progranm. Prosen aktivite i en festival manze kreol demen kot Domaine Val des Prés Au Cap. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in ganny en nouvo polisi ki pou gid devlopman endistriyel dan pei pour sa prosen 5 an, ant la ek 2028. Sa minister i dir ki sa nouvo polisi i annan trwa lobzektif prensipal, ki en lekonomi ki kontinyen transformen, soutenabilite lanvironnman e en nasyon an bonn sante. Sa polisi ti aprouve par Konsey Minis semenn pase. I osi ekspekte gid bann envestiser pour fer plis avek sa pe resours ki nou annan. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i dir ki nouvo polisi endistriyel Sesel i vin swivan konsiltasyon ki zot in konmanse ver lafen lannen pase avek plizyer antite gouvernman, bann lorganizasyon non-gouvernmantal e sekter prive. Dapre zofisye sa minister, sa in al pandan anviron 7 mwan. An plis ki sa, zot in osi konsilte bann partner rezyonal e enternasyonal, parey SADC ek COMESA. SADC, par egzanp, i annan son prop polisi endistriyel. Nouvo polisi endistriyel Sesel i anliny avek bann priyorite devlopman nasyonal pei, ki lazanda lekonomi ki kontinyen transformen, soutenabilite lanvironnman ek rezilyans anver sanzman klima e en nasyon an bonn sante. The second objective that we have, which is to diversify export into higher value-added products and increase resilience, it is talking about export to markets outside of the traditional markets that we are focused on. So when we are looking at markets besides the traditional markets, I think we believe that the first point of call should be our regional market. So our regional market means, like, the SADC, COMESA, the AfCFTA as a whole also is going to be the first point of contact that we should look at. So of course, there's a lot of things which are already in place to increase trade between the region. So our Department of Trade has been working actively on actually all these regional agreements for trade. So what we believe is that those support mechanisms that are in place already to look at regional exports will help us perfectly to support our second objective. Sa nouvo polisi osi annan pour bi diversifye lekonomi pei, fer plis prodwi lokal e osi prodwi valer azoute, ogmant leksportasyon e redwir lenportasyon. When we look at ideas, when we look at industry or sectors, it will be sectors that will be able to provide higher value-added products, so niche products, well-branded, high-quality products, which can then provide us higher value. So that with the little we have, we generate more. The good thing is, our ministry handles not just industry, we handle the investment as well and entrepreneurship. So under our investment and entrepreneurship part, we have already started engaging on works to actually look at streamlining procedures. So the streamlining procedures is not specific to any industry. However, we are looking at it throughout, across the board. So whilst we are addressing those issues, even those who are actually targeting the industry that we are looking at will also benefit. So it's not that we are going to specifically target and say, "For this industry alone, we will improve things." No. We are looking at across the board at improving the ease of doing business through different aspects. So definitely, yes, this will also be targeted there. Minister in osi idantifye plizyer defi ou problenm ki lenplimantasyon sa nouvo polisi i prezante. E lo kote finansman ki nou'n realize pour lo kote lendistri, i annan bann mankman finansman, ki sa i bann pwen ki nou bezwen travay lo la. And also parey bann training, practical training, ki pou devlop nou bann skill isi, in regards to dan sa lendistri as well, bann manufacturing, bann keksoz koumsa. And also pou osi ogmant en pe parey nou teknolozi, nou linovasyon, nou bann research and development in regards to pou sa lendistri as well. And also apre pou nou promot en pe the emergence of the green industry and also the circular industry isi dan pei. Parey vre pwason i ganny servi pou fer tuna can, me selman i annan keksoz ki reste apre ki osi ki kapab ganny servi pou fer bann lezot prodwi avek, ki nou fer sir ki nou napa okenn risk ki reste alaryer. Nou pe travay lo Seychelles Made Product, ki sa i pou en label ki bann producer isi Sesel, zot pou kapab apply e pou zot, sa i pou promot, pou anmenn plis valer ek zot bann prodwi ki ganny fer isi Sesel. Pou osi annan serten konponan sa polisi ki pou enkorpore dan progranm TVET, ledikasyon vokasyonnel e teknik. Entrepreneurship is an aspect that is already being captured. So with regards to the TVET program, it's more in terms of the technical skills that might be required. So what are the technical skills that might be required for the industry that we are going to look at? So those are the aspects that definitely the TVET program will try to capture. Msye Palanibatchay i dir ki zot pe osi target bann prodwi ki pou siport lendistri tourizm, tel ki bann prodwi ki servi dan bann spa e bann prodwi manze ki o nivo e an bonn sante. Sa minister pou aprezan prepar en plan daksyon pou enplimant sa polisi pour en premye 2 an, avan ki pou ganny revize e kontinyen ziska 2028. La Domus, en batiman kot bann pret katolik reste ki sitye lo semen Olivier Maradan, obor Katedral Immaculée Conception, ti ganny konstri dan en peryod 3 an, depi 1930 ziska 1933, anba sipervizyon Frer Gélase Ruflux. La Domus, ki osi en senbol nob e en souvenir boner dan 20yenm syek, ler bann misyonner Swis ti deside pran lavantir pour anmenn levanzil dan bann pei tropik. E an 1984, la Domous ti ganny deklare konman en moniman nasyonal. Zistwar la Domous, i konmans, mon a dir, i konmans 1928, avek larive en lefrer ki apel Frer Gélase Ruffieux. I ariv Sesel laz 32 an, e deswit, konman i arive, i deside, i dir fodre i fer lakaz. En gro mezon, donk en edifis pour akomod bann misyonner Swis. Akoz avan ti bann misyonner Swis, avan ti bann misyonner Franse. E ti vin avek en lefrer ki ti apel Frer Antoine Marie Equi. Antoine Marie Equi ti arsitek. E donk, wi, deswit zot konmans fer plan, desinen, rekrit travayer, travayer Seselwa, e zot konmans sa batiman dan 1930. E se ti zonm ek fanm Seselwa ki ti fer batiman. E ti napa JCB alepok. Pa ti konn i ganny envante, JCB. En? Ti napa dumpster, ti napa masin, ti napa crane. Tou keksoz ti fer ek lanmen, ros ti ganny kase ek lanmen, lasoz ti ganny atire la akoz lanmer ti ariv obor lakot. Lasoz i ganny brile toulezour pour fer siman. E dousman, dousman, batiman i monte. E answit, apre sa, i fer en aqueduc. Sel batiman Sesel ki annan aqueduc, i la Domous. I pran delo dan rezervwar, ki sa rezervwar li ganny fourni delo sorti kot en artesian well, savedir en pwi. Ou a dir mwan prezan, be akoz ki an 1933, ti annan en gro lakaz koumsa pour akomod bann misyonner, bann per ek lefrer, si dan sak parwas ti deza annan bann per? Mon a eksplik ou. Konmela osi tou, nou annan per dan sak parwas. Ou pou dir alor, lekel ki pou reste dan lakaz? Me alepok ti annan plis per, plis lefrer, par egzanp, deswit la mon kapab mansyonn ou Frer Mier, Frer Michel, Frer Victor. Ou konnen, ti annan plis lefrer, Frer Antoine Marie. Donk, zot anvil, zot reste la Domous. Nou ti annan viker zeneral, siperyer zeneral, nou ti annan per dyosez. Epi, byensir, sak fwa bann per sorti dan bann parwas, zot ganny akomodasyon anvil. Donk, i ti en edifis a lanpler. I remarkab sa, 90 an dan lavi en edifis, en akomodasyon pour bann per, i rakont en kantite zistwar dan li menm, en. E demen pou annan en lanmes spesyal kot Katedral Immaculée Conception pour selebre 90yenm laniverser la Domous. E zisteman, i annan parwas Katedral Immaculée Conception ki'n osi fer louvertir santye Bwa Per apre bokou lannen ki sa santye ti'n abandonnen. A lokazyon laniverser la Domous, Per David Alcindor in profite pour kree en komite ki pou zer restorasyon sa santye ki osi en latraksyon touristik. Santye Bwa Per pa en santye nouvo, bokou ki'n frekant legliz katolik anvil i konn byen. I pran apepre 30 minit pour konplet li, me i annan en konponan istorik, touristik e edikasyonnel. Apard son labote, sa santye, dimoun i kapab dekouver en panorama lavil Victoria dan tou son splander. Tony Mathiot, ki en istoryen, i rakont en pe listwar sa santye dan Bwa Per. Di sa pti trail dan Bwa Per ki nou pe ouver ozordi, e nou pe ouver en sapit zistwar Legliz Katolik Sesel. Akoz zis an marsan la par deryer la Domous, ou fer letour, ou ariv kot klose, ou pou dekouver en kantite keksoz, aspe Legliz Katolik atraver bann deseni, atraver bann syek. Zis ler ou ariv anler kot klose, par egzanp, ou regard devan ou pour war panorama Victoria. E Victoria li menm li pou rakont ou pour dir si en zour i ti apel L'établissement du Roi, 1778. E isi ti form par L'établissement du Roi. Donk, e apre ti vin Victoria an 1851. Ler nou mars dan Bwa Per, nou pou dekouver kantite keksoz. E deza mon kapab mansyonn zot, bann ki kontan bann plant medisinal, zot pou kapab war mantosyel, bwa sousouri, bwa torti, byento pou gran. E mwan, mon lanfans, mon'n pas dan Bwa Per, akoz mon manman ki ti vin reste la an 1965. E ozordi mon riye ler mon mazinen. Par egzanp, dan vakans, ki mon ti fer, mon ti mont anler dan klose ki zot ti war, e mon kontan rakonte, mon ti al anler, e mon ti kontan sanz ler lo revey, zis pour konfiz dimoun dan vil. Ou konnen, zis ou vir en manivel, ou sanz en ler. Dimoun i regard la anler, olye 2 er edmi, 3 er edmi, ouswa 2 er edmi vin 1 er edmi. Donk sa mon ti kontan fer ase souvan dan vakans, en. E ki mon ti kontan fer ankor ler dan bwa per, mon ti kontan sonn laklos ler pa ti devre. Kapab mazinen ozordi istoryen pe rakont zot sa. Sa santye i ranpli avek bokou listwar Legliz Katolik e lavil Victoria. Sa Bois Pert Trail ki nou fer ozordi, si lontan dimoun i desann anvil, i regard isi dan Bois Pert, sa landrwa i inaksesib, i an deor limit pour zot vizite, ozordi zour i aksesib avek popilasyon. E ler ou vin isi anler, donk, i en sapit Legliz Katolik ki ouver pour ou. Depi ler ou konmans mars anba kot Lados Mous, ziska ler ou fer sa letour, i pa en gran marse, i en pti marse, me en kantite paz zistwar ladan. Per David Alcindor in kree en komite ki pou zer restorasyon sa teren, an vi ki pour bokou letan in ganny abandonnen e ti annan bokou plant anvayisan. Ler mon ti vin isi, i annan 8 an, 8 an pase. Parey mon ti dir taler, mon ti get sa landrwa, mon ti enpresyonnen par sa landrwa. Me selman i ti en pti pe ganny abandonnen. Me apre mon dir, mon pran dan mwan menm, konmans fer enn de ti travay, konman koup bann pye dibwa anvayisan e lezot ankor, aranz bann peron ki ti'n deza kase, restor zot. E la apre sa lide pour nou fer en komite pour trail in vini. Vwala. E la from there, nou konmans travay ansanm, sakenn met lide. E vwala. Nou trail in arive ozordi, ganny materyalize. Sa teren i aksesib e gratwi a tou manm piblik, me ler vizit i ouver 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. Zanfan sorti dan tou lekol in ganny loportinite pour montre zot talan dan public speaking atraver en konpetisyon baze lo konservasyon nou leritaz natirel. Se Fondasyon Zil Sesel ki ti'n organiz sa konpetisyon. Sa i osi lokazyon pour kontinyen selebre 40yenm laniverser Vallée de Mai konman en UNESCO World Heritage Site. Ganyan sa konpetisyon in resevwar zot pri pandan en seremoni. If the Vallée de Mai loses its place as a UNESCO World Heritage Site, the workers will be affected and the animals will also be affected. The transportation companies, travel services, and other private or small businesses on Praslin, which help to facilitate the movement of the tourists more easier, will also lose business. Not only Praslin and the place itself will be affected, but also our entire country, Seychelles. Because tourists come to Seychelles to look at unique, beautiful places, especially our dense green vegetation like the Vallée de Mai. Se Elsa Dorasamy, sorti lekol Beau Vallon Segonder, ki ti speaker prensipal dan son group. I ti koz lo lenportans ki Vallée de Mai i annan pour nou pei. Sa ti size prensipal dan zot prezantasyon. Zot ti'n ganny premye plas dan kategori segonder pour zot prezantasyon dan sa konpetisyon ki ti ofisyelman lanse lafen Avril e deroule an Zen. We were constantly practicing for the public speaking. During our research time, we learned many things. We are actually so happy that we got first prize. This is personally my first public speaking, and I'm so glad that I got first prize. And I will actually continue to do more public speaking and do better next time. It was very interesting. I found that we did a great job working together. We wanted to spread the awareness of not polluting or damaging the species in the environment. We wanted the public to know that Vallée de Mai is very important to us in Seychelles. Vallée de Mai brings a lot of foreign exchange and brings a lot of money to our country, Seychelles, and our endemic species should not get extinct because it can be only found in Seychelles and nowhere else, and we don't want it to become a once upon a time. Pour kategori primer, i annan de lekol ki ti ganny premye pozisyon, sa i lekol Anse Boileau e lekol Baie Ste Anne Praslin. Vallée de Mai i ganny dekrir konman en mize vivan gras a son biodiversite plant ek zannimo. Koko de mer i sa plant ki pli ganny renonmen dan vale. I en fasinasyon e latraksyon pour tou viziter. I annan osi bann diferan plant tel ki pye palmis e bann latannyer tel ki latannyer milpat, latannyen oban, e parmi bokou lezot ankor. Sef Egzekitif Fondasyon Zil Sesel, Forke Fletcher Dogley, i dir ki i vreman satisfe avek rezilta sa konpetisyon. I annan kat kriter ki in ganny servi pour Vallée de Mai vin patrimwann mondyal, ki zot in vreman met li dan konteks an Kreol. Mon'n enpresyonnen avek bann ganyan, par egzanp, Baie Sainte Anne Praslin, zot in vreman met li dan en langaz ki petet nou menm kot SIF pa ankor servi pour nou fer konnen ki sa bann valer Vallée de Mai i annan. So sa bann marmay, anefe, pe ed nou dan travay ki enportan pour fer, pour met dan en langaz ki tou dimoun i kapab konpran. So mon tre enpresyonnen avek travay tou sa bann marmay. Dezyenm pozisyon lo nivo segonder in al pour lekol Praslin e lekol Belonie. E dezyenm pozisyon lo kote primer in al pour lekol Beau Vallon. Trwazyenm pozisyon lo nivo segonder in al pour Anse Boileau e lo nivo primer in al pour Independent School. Ti osi annan pri pour kategori spesyal pour meyer speaker, meyer chairman e meyer konklizyon remersiman dan sak nivo. Madanm Fletcher Dogley i eksplik lenportans sa konpetisyon. Ok, pour nou i enportan ki sa lannen ki Vallée de Mai in ganny dezigne 40 an patrimwann mondyal, ki nou annan en calendar dan sa lannen antye, akoz nou war li enportan ki tou fer sorti dan plizyer fason lenportans sa dezignasyon. So, tou sa bann aktivite ki'n ganny fer avek sa bann marmay, i pa zis reste avek sa marmay, i al kot son zanmi, i al kot lakour, son paran i konnen. So, i pe ede pour met popilasyon antye lo nivo konnen ki pe arive, e akoz marmay i partou dan sosyete. So, i vreman en bon lide pour servi sa bann marmay, akoz zot parey bann pti anbasader. Swivan demann ki Lotorite Lapes in fer pour peser evite atrap reken ki vin lo sek pour met ba, Lasosyasyon Peser Anse Boileau i dir zot okouran sa sitiasyon, me parfwa zot bezwen atrap sa bann reken akoz i poz en menas pour sekirite dimoun ki dan lanmer. Lotorite Lapes in fer sa demann akoz i dir ki reken pe vin en lespes ki pe ganny menase. Sa lapel i osi vin apre ki in annan en video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot bann pti reken ti pe ganny tire dan vant zot manman. Mon pwennvi personnel, se reken nou devret lapes letan i vin lo lakot. Akoz, premyerman, sa i form par nou kiltir. Nou Seselwa, nou manze reken. Nou bezwen lapes reken. Ou konpran mwan? Letan i vin lo lakot, reken i vin ganny piti. OK? Be en keksoz ki nou devret konnen ek bull shark, letan zot ganny piti, zot manz nenport kwa apre. Savedir, si i annan dimoun, bann pti marmay, lot, whatsoever, ki obor lans, reken i kapab atake. E la nou'n war pour dir bokou reken in desann obor lans. So, in deza arive Anse Lazio, partou kot reken, Praslin, partou kot reken i atak dimoun. Me nou, nou pa anvi sa arive nou. Si reken i vin obor lakot, i normal pour peser atrap reken. Sa i safeguard nou lakominote. Sa mon krwar i OK. I pa nou fot si par sans pti reken i dan vant. Me in pas ansanm. I pa vedir ki nou, nou pou al target sa bann pti reken, a bann manman reken ki annan pti reken pour nou touye. Pa byen sa. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.